tuaj kawg. Twb yog kuv tseem nqa niag vab tsho coj mus ntxuav seb puas zoo siv na, niag wb khaub hlab kuv thiaj tseem pas hoob nab no xwb os. Ua los. Es koj tuaj muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi os. Tag kis no kuv tuaj txog tim taj laj, pom lawv muag cov niag nas no tid na, es kuv yuav tau ob tug nas no, hais tias nqa tuaj rau koj zam txim koj tsis muaj dab tsi noj no. Li ntawd koj tseem khaws cia koj yuav tuaj. Es muab khaws cia ib pliag koj muab hau koj noj los? Li ntawd ces ua tsaug. Ces tuaj yuav pab tsav. Tau os, tau es. Ntxim hlub tiag, kuv mus tsev ntshe kuv nco koj heev, mus tag kis kuv mam rov qab tuaj. Ua li ntawd mas. Ces mus koj tuaj na. Ub, nyuag tom txiv laus ntxheb sav, nws tuaj ua dab tsi tod ne? Ub, nws muab dab tsi rau nyuag hluas nkauj tod thiab ne? Pab qhia niam laus tso. Ua dab tsi no niam laus? Kuv tev txiv me nyuam noj xwb. Ua yog koj nyuam qab siab tev txiv me nyuam noj luaj li os, kuv twb pom txiv laus tham hluas nkauj pem os. Koj tuaj ua dab tsi niam laus? Kuv tev txiv me nyuam noj tas kuv paj ntaub no. Ua yog yog koj nyuam qab siab tev txiv luaj li os, kuv twb pom txiv laus tham hluas nkauj pem os. Koj nim pom li ntawd? Tsis muaj, kuv twb pom txiv laus yuav ib qho khoom xyov dab tsi rau hluas nkauj os. Tej zaum nyaj nws tsis muaj li ntawd kas. Yog koj tsis ntseeg ces koj mam saib mus mas. Ntawd ces tej hnub kuv mam li mus saib mas yog ntawd. Los ua ntawd mas, ntawd tej hnub ces kuv mam li mus saib. Li ntawd ces kuv mus tsev. Koj txiv koj twb los los? Ces koj tsis yuav dab tsi peb noj na? Muaj nyiaj tiag yuav. Ua yog koj tsis muaj nyiaj, cas koj twb mus tham hluas nkauj es kuv twb pom koj yuav mus rau poj laib noj rau hluas nkauj noj ne. Txhob dag dag, muaj nyiaj tiag yuav. Ua yog koj tsis muaj nyiaj, kuv twb pom koj mus tham hluas nkauj es koj yuav mus pub rau hluas nkauj noj ne. Dag ua luaj. Dag tsis dag, mus tau yuav. Tsis tiag las as. Txhob xav muaj teeb meem a koj na. Tiag mas. Xav muaj teeb meem luaj, luag tej txog ntua tsev thaum twg mas hais li ko tas li tas li na. Zoo nkauj kawg tiag. Koj mas zoo nkauj txog nkaus lub paj no tiag yog. Yog mas, tim koj kawg nkaus li os. Koj cia kuv muab rhais koj pob ntseg na. Ub, zoo nkauj tiag tiag li os, ntxim hlub tshaj plaws li. Vaj, txhob xav tsis na, kuv nyiam koj dhau ces kuv hnia koj ib pas na los. Koj tham hluas nkauj dab tsi? Kuv tsis tau tham hluas nkauj cas. Tsis tau tham hluas nkauj koj twb tham lawm kom ne. Nws tuaj nws es wb sib ntsib no xwb na. Tiag lawm mas. No lawv hais xwb, yog no kuv pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag lawm. Vaj, koj twb paub tias nws muaj poj niam lawm na, es koj tseem tham kuv tus txiv ua dab tsi no? Twb yog kuv tsis paub thiaj tham xwb os. Hnub no tod mas tsis txhob tham kuv tus txiv ib zaug ntxiv na. Yog koj tus los koj yeej mob siab ib yam, kuv tus los kuv yeej mob siab ib yam nkaus na. Mas hnub no tod koj tsis txhob tham kuv tus txiv ib zaug na. Koj niam, cov rhuav plhu tas npaum ko li. Zaum no kuv qhia cai koj rau, cov phem ua luaj li, rhuav plhu tshaj plaws li koj na. Koj twb mus tham hluas nkauj ces kuv kuj hais xwb mog. Kuv yog ib tug txiv neej na, kuv txawm yuav cuaj tus kaum tus los kuv yeej yuav tau na. Yog koj twb tham hluas nkauj es kuv kuj tham hluas nraug ces koj puas mob siab ntej? Koj tseem tawv tiag thiab los? Npab ncaws kuv, ncaws sawv ces kom koj tawm dam thiaj li. No mas tom qab hu qw, dej loj kawg, tsuas kav ntab yuj yuag yuj yuag lawm koj tsis tau mus mob ntug dej no no. Nws nyob xwb os. Cas koj tuaj ob tug koj? Twb nag hmo kuv ntog nram koj hais na. Nce poj niam xwb. Peb tej no lam nce poj niam. Mob neb puas paub tshuaj kwv Lwj thiab kwv Kaum? Wb ces yog ob tug tsis paub tshuaj ntag. Koj noog yuam kev xwb, wb ces paub noj mov xwb. Mob rau koj mloog cov laus yog. Mob kawg o kawg. Koj kav tsij ntseeg pauv thiab cov zog tau thiab os, kuv mas kuv tib pob kom poj niam ntxuav xwb. Yog mob mob es kuv tsis tau kuv thiaj li tuaj noog neb saib neb puas paub tshuaj na. Koj kav tsij coj mus nrhiav tshuaj Hmoob rau na, koj cia ntev tsam ntsis ces mob loj tshaj koj, yog koj coj mus twm hoo mom ces hoo mom tseem muab txiav ib yam ces koj ces pawv. Ntshai qhov ko thiab os. Mus lov tshuaj rau, mus muab sab txhim rau tej cov laus paub koj cov laus. Neb tsis paub thiab ces kuv mus no pem. Mus pem hlob lawm xwb. Lam mus, daws teb sab tod thiab. Koj tej mob li ntawd mas koj mus mas tej nquab tsoo qhov qub li tiag. Yog kawg, lawv tias ne ko taw dig muag no os. Yog mus mas tej qhov twb mas mais los tseem no thooj tam sim no tiag. Peb. Cas tuav kiag npe mas txog kwj tsev tiag ntxum ntxum dhau. Niag Hmoob no tuaj tham koj los? Niag no, nws yeej yog kuv tus qub ntau ib txwm. Koj twb muaj poj niam, kav tsij rov qab mus hlub koj tus poj niam, nws yeej yog koj lub neej os. Kuv los yog poj niam ib yam nws, kuv yeej nkag siab hais tias txoj kev yus tus txiv mus muaj rau ib tug mob mob lub siab li, twb kav tsij rov qab mus hlub koj tus poj niam. Kuv twb muaj nws ces kuv yuav hlub nws xwb, koj txhob tuaj kuv. Vaj, mus txhob tham lus. Vaj, tos kuv hais koj ib los tso mas. Hluas nkauj siab phem tiag. Tsis hlub yus hluas nkauj, yus poj niam thiaj hlub yus xwb. Ua zoo kawg, kuv yeej cia siab rau nws tshaj na. Tsam no es muaj kiag ib tug Hmoob mas ua tus niag tsis paub yus hlo li na. Rov qab mus nrog yus poj niam nyuam nyob xwb. Tej hluas nkauj no tau liab.